Karumal-dumal na pagadan sa sarong 5 anyos na aking babae duman sa Goa, Camarines Sur. Grabe man ini ay. Haros sa kinukondinar po ining bagay na ini. Sa karumal-dumal na pagadan sa sarong 5 years old na aking babae sa sinambit ng Banwaan. Kasabay po daanin na pagpapaluwas ning 100,000 pesos na reward money. Sa kung si isay man an may impormasyon tangarigmada kup ang responsable sa sinambit ng krimen. Ayan, tabay paboya na baad lamang marikas-rikas ang pagtukdo sa suspect. Ano daw may mga reward pa? Ano daw kung itabang na yun duman sa biktima, sa pamilya kan biktima? Ang reward money iyan. Total, trabaho man kan mga pulis, autoridad na talagang lapagon ang mga responsable sa makangirat o mga krimen sa satoya pong nasyon. May impormasyon na tulo ka tao na ang inimbitaran kan mga pulis para makuanan po nin statement o pahayagan mga ini na kinokonsiderar persons of interest na haros magkasaradiring tao man sana. Nangyari ini sa Sitio Kalangkaan, kana Barangay Matakla, Goa, Camarines Sur. Ang biktima kan, ang bangkay kan biktima na ko arani sa iyang sa sendang harong na may lugad an payo asin may mga pasa sa iyang hawak. Dapat ipa-autopsya yan tabaka kung ano pa ang ginibong kabalasubasan ka demonyohan kan mga responsable. Sinuwi na kita, madali na naman po ang All Souls and All Saints Day. Para ralamay sa mga kampusan to. Kaya may mga schedule lang po ang mga local government na itatawsendo para kamo magbisita sa mga puntod kan sa idong mga mahal sa buhay. Diretso okay, nag-iinom-inom sa mga kampusan to pag tuyong November 1 and 2 dahil po sa All Souls and All Saints Day. Medyo bawal po muna yan Cementerio as in Columbario sa Naga City, sarado. Poon Oktubre 25, fully vaccinated na seniors and mga bados papalawgon. Sa Nobyembre 5, ang mga memorial parks, Cementerio, Columbario sa Naga City, sarado Ini ang nakapalaman sa executive order na pinaluwas ni Mayor Nelson Ligacion para ngunya na paabot na All Saints Day and All Souls Day. Tangani pong maiwasan ang pagdagsa kan mga bisita o mabirisita sa mga puntod kan sa mga mahal sa buhay. Na maiwasan po ang pagkahawa kan COVID-19. Kung mabisita
bago man o pagkatapos ka nasabing schedule, pwede dato yung alas 6 nin aga hasta alas 7 nin banggi. 2 hours lang da pwede magtinir sa laog kan mga kampusan to. Tutugutan man makaralaog ang mga 18 to 59 years old, as in ang mga fully vaccinated na mga senior citizens, siring man po ang mga fully vaccinated na mga bados. Pag una ko, ang mga bados, dahil po pwedeng bakunahan pa, no? Pati da bados na fully vaccinated, palalaogon man. Pero papot-hapot ko, may mga bados na abong magpabakuna kontra COVID. Na baka man na mamiligro ang mga umboy sa sinapupunan ninda, no? Alagad, maski nangani sarado para sa pagbisita sa nasabi ng mga aldaw, tutugutan man itong mga malubong. Pero 30 katao na po ang kapamilyang pinagtutugutan na iba sa paghahatod sa mga puntod kansa ng mga malsabuan. Pinagbabawal man po pagdara ng mga pagkakan, magtinda ng mga pagkakan, mga kandila. Pero importante po bagang kandilan na masindihan po ang mga puntod kan sa mga malsabuan. Bawal man ang pagpapatugtog ng mga makukusog na mga o karaoke. Dahil man po tutugutan ang mga Halloween activities sa mga mall as in sa mga pampublikong mga lugar. Yung Rizarte Salceda kan and may you have many more birthdays to come. Receive yung time report. Bicol Connection Report. Karondang Philip, maray na ramrag ka mo, ilaog mo. Salamat. $20 pesos sa mga per consumer. Kabali na ito. Si Bishop.
Kalendar na kan agenda ang privilege speech niya. Ah, Saan ko na ang panlunsod? igwa ka. Paabot sa management ng Kasureko 3 through privilege speech. Ah, ₱20 sa kada member consumers para da maging buffer kan Kasureko 3 may bubot-buton kung may mga i-repair lalo na kung linalamasa kita kan mga bagyo. oo, Rosilier Orol po, sikat siya digdi. Sikat siya Oo. digdi. ah, Kaya na nakaisip ka yan. oo. Ah, Sitan dapat imbitaran dyan sa kan board. Rigi paliwanag kung ano ang mga bagay na gustong maaraman ni Konsyal Rosilio Ororpo. Saka dapat utubon niya itong internal rules na dapat Oo. sundon kung sagibunin privilege speech ang sarong konsulta ay maka privilege speech siya. yan. Tanggalin mo.
Si Vice Mayor Oliva, kung siya pwedeng ma-interview sa loob ng programa. Yes, Agenda ko niya kung dako lang pag-uurlayan o dit sa naman. halos garo sa Nalinog. Dahil nadasin na natatakot sa COVID-19, natatakot na dalugod sila sa palinog-linog. Oo, Ano- Kung ganing konkretong kisame mo, di tapos ka. oo, Kaya sa kung nagla Nang taday na nagpupundo ang palinog-linog na sa Camarines Sur ng Orog na sa Naga City. pero kastigo na. Dapat relief permi na kitang mga raji sa kagurangnan ta baka napapangalingaw na ang mga taong mga ji saka Dahil garo ang mga congressman para sa Oo. Yaning district office. may Alat-alaton ta po si napapangirit man ako kay karon ng Philip ta garong nga kinakastigo na ang naga dahil lang kita ikanggot ano sa nangyayari dyan sa
intirong pigyuyog-yog ang mga pagtaraid na lugar, pati nga ni digdi sa iriga na mamati taman ang pagyugo-yugo minsan. Pero mas makusog sa partikan ka naman in naga, an surunod-sunod na linog na namamatian. Barita ko nga ni Lip, kasubanggi, garo nagyugo-yugo pa. Bigwa pa. Pero, dahil pina... Si Congressman Gabi Bordado, garo da magabat daan kamot na magbutbut ni na pira ka para sa nagsusulisit. Totoo man yan? Garo totoo. Nexon Report. Naun siya mi dapo ang pag privilege speech ni Konsyal Rosilier Orolpo kansang ko niyan panglunsod kan sirad kan iriga ninulita bago da dapat mag sagibo nin sarong privilege speech ang sarong miyembro naagi pa daan ni sa pagsunod kan mga pinagkasararoan ng mga internal rules. Tapos dahil palang basta-basta kaya ano baga da na oktaba. Baka sa masunod na regular session di madagos na. About sa gusto niyang maintindihan naging resulta kan ginibong agma annual general meeting kan Kasureko 3 assembly tapos virtual man sa nabagato gayon dangan ining masingil na 20 pesos o makolektang 20 pesos sa lambang member consumer kan Kasureko 3 and management para da maging buffer na kung lamasahon giraray kita nin makukusog ng mga kalamidad ay taman hinahagad kung in kaso lang padarap laon ang ibang mga poste maraot ang mga kable transformer asin iba pa may bubot-buton pero yan yan subject for audit or dapat ipinapaskil sa opisina ninda kung pira naman nga nakulikta kung madagos kung mayong magkontra mayong magpadarang surat duman sa ERC para kontrahon ang bagay na yun dangan gayud baka gusto man maraman ni Consyal Rosilier Orolpo kung ano ang mga pinanaong premyo duman sa parapol pero ilingon nindo nagpaparaparapol lang nga ng management nindo di yung pagtubod kan publiko maray na ang financial na kamugtakan tas ginaya kamong parapol nagagastos baga kamo kayan tapos biglang biberi ka ning pasahan ning kolekta ning 20 pesos ang mga member consumer hindi nakakaurag lagod ang ibang member consumer anong marang
Mga tiyos nindong konsumidor, ang 20 pesos mahalaga sa panahon na ini na pandemic. Kaya nagkakauragan iba, lin ngayang dapat nga day kayan ta. Nagbabayad na nga nga kita ng multa pag di nakabayad on time. Pigsisingil pa ng interest. Tapos kukuliktan pa ng 20 pesos. Ayan o, na yung puro na sa labagang ngayap. Pakastigo man sa... Ay, inda tayo. Kawawa naman yung member consumer mananggal. Sa reaction po ni Karundang Joter Tersinyo sa Facebook. Ay, good morning sa mga Facebook Live viewers ta, no? Na nag-aantabay sa mga oras na yun eh. B. In accordance with the internal rules, a matter of parliamentary procedures and a privilege is not a right. Pero, iyo kayo dyan ang gustong sabihin niya. Oy, belated happy birthday Sir Joter Tersinyo from Monica Perique. Sabi ni Hermana, ano? Si Ma'am Gina Cisno Ablon, good morning. Sabi niya kay Hermanang Monica, agaro ni magtugang duwang ini. Aros everyday, sige yan, iristoryahan kan doa. Please, pabati po kay Gina Cisno Ablon. Amo na kasi, sabi ni Hermanang Monica Perique of Limassol, Cyprus. Belated happy birthday man kay paring Cha. Sabi kan mga na nag-aantabay. Siyempre, ali kay Hermanang Monica sa kay Ma'am Gina Cisno Ablon. Po sa pamilya Ablon, dyan sa Partikan Balatan Camarinesor, kay Ma'am Arlene. Asin kadakol-dakol pa kitang mga parantabay dyan. Naadit sa COVID-19, maski itong mga ibang taga-kana manta, naadit na lagod asinda. Natatakot na digdi sa... Dahil na baga nag-uuraw na pa linog-linog yun eh. Payugo-yugo kan daga. Nadadamage man po ang ibang mga estruktura. Dapat po baga, kung sainan sa imong district office, tatibada may masulisit man sa imo. Ano mananggad, totoong may district office ka, umayo. Kung igwaman sa in, yan. Kadakol man kayo gustong magdulog sa imo. Napupunta o napapadagos ang 37 million district office fund na nakukuakan sa rong congressman. Tayan palan dapat kada congressman may district office. Sa bagay mananggad si Congressman Salngani, ang residensya niya sa Inapatan. Pero ang sa iyang district office, siya sa San Roque na buha. Dakol mananggad si Congressman staff na nag-aasikaso kan mga taong nagsusulisit, naghahagad tabang, nag-a-apply scholar, nag-a-apply ni na short-term courses, katuwangan TESDA, asin kan opisina ni Congresswoman Josal. So mga naghahagad din na burial assistance sa district office ni Kong Sal. Igwa talaga siyang mga staff. Sa kaigwa siya dyan district office na Abanggayon sa San Roque. Tayan palan, may budget ano. O, tapos ano bang congressman, nagkuman daw mga district office mananggad. Si Kong El Revilla Perti, sa hiling ko may district office ini. Saka may mga staff ini. Baka sobra pa nga ni. Para lang masimbagan ang mga bisitang nangangaipon ng tabang. Oh. Kaya si Congressman Gabi Burdado, inahapot kung saan ang sa iyang district office, asin kung saan napapadagos ang 37 million na district office fund na nakukuanin na sarong congressman.
Pakisimbag lang po, Congressman Gabi Bordado. Ikapati palan, suya sa emo si Congressman El Villaferti ta. Saro ka na sa garo kontra ka ini yung renaming kan na CBS UA. Ining ribayan na kan pangaran ni dating Governor, dating Congressman Luis Robredo Villaferte, University of Agriculture, dyan sa Banwaan Kanpili. Ang gustong sabihin da ni Gabi, magkaigwango nanin na garo konsultasyon or public hearing gayod or public consultation sa mga faculty, mga estudyante, alumni, stakeholders. Mantang ini, inaprobara na kan komitiba sa Kongreso ang paano kala ni Congressman Ilri Villaferte. Anggot pati si Kong Ilri, pati dyan sa presidente kan CBSU ita. Sabi niya nga niya, bahala na nga ang Kongreso ang mag-decide. Tapos nga nag-text ki Gabi Bordado, pigbasa man impronto ni Gabi kan hearing, nagaruman ang kontraman ang presidente. Sabi niya, ma-petition man da si Ilri Villaferte para patalsikon man asin maribayan, ninsarong bakong bias. Ang presidente kan sinabit ng universidad, di agrikultura, dyan sa party kan Pili Camarines Sur. No. Kaya kung ano tong may sa Facebook, si Ma'am Kimberly de Guzman, sabi niya, good morning. Good morning man po, ma'am. Si Ma'am Gina Cisno Ablon, sabi niya, more power po sa inyong programa and God bless. Thank you, ma'am. Thank you po, Sir Joey. Si Jimmy Prestado Bungay Salva also watching. Diyos mabalo. Si Ma'am Alicia Malonda Nera ang natugang ni Manay Ros Balang nag-watching. Thank you so much po sa inyo. Okay. Sa'yo na kita. Dumaan na kita sa na dapat masimbag man ini ni Congressman Gabi Bordado. Sapagkat nakula pa lang kan budget, ninsarong congressman sa senta mga district office, dakulan matatabangan. Oh. Na may monthly budget pala niyan. Siyempre, kadakol man masulisit, magad tabang. Saka, ang mga project mo dapat maintindihan man kung anong, kumusta man ang mga road concreting project mo dyan sa imong distrito, ano. Sabi sa report ni Philip, abunan ibang mga bihikulo, motorista mag-agi sa diversion Kanpili. Tan diversion road da dyan sungkaan ang ibang porsyon. O ano yung taday mo, Gabi, pinapa-repair? Ipaayos mo yan national road bagayan sa ka-diversion road dyan. Para agiyan kan mga darakulang mga buses, truck, private vehicles, mga four wheels. Tapos, garo daing kayo natataning atensyon ni Congressman Gabi. Uy, Congressman Gabi, magtagayro-hiro po. Madali na lamang ang eleksyon. Paano ka kani makare-elect kung ang performance, accomplishment mo sa kan district office mo, sa good niya na hinahanap ka na mga constituentes. Uy, masakit man ang gad po yan. Ang saro pala na congressman sa district office niya kung i-divide sa kada bulan ang sarong budget, baka nga mga 580,000 pesos monthly ang budget kan sarong district office, di ba? Para sa mga taong mahagad tabang. Para sa pansweldo sa mga staff na sana. Kaya from July 2016 hanggang October this year, iba pala siyang budget kaya na 37 pero ang basa kayo, 37,120,000 para sa kaaraman kang gabos, sigon sa sarong dating congressman na nag-istorya ining fund na ini para magkaigwanin opisina o district office ang mga congressman
para man sa pangsweldo kan sa endang staff para sa operation, asintabang sa mga tao na nagdudulok. Aram kang gabos na mayo man pala ni yung lantada na district office. Dapat kayo sa mga congressman, lantad sa publiko sa indong mga district offices. Tangarig pong madaling dulokon, madaling mag-submit nin mga requirements sa hagadon sa indong tabang. Tangarig pag minadago sa district office nindo, madaling maipaabot ang sa indang concern, ang sa indang hagado na tabang. Kaya po dahil kapag pumupunta kay Gabi ang tao, mayo man daang may taong tabang, tamayo nga ni da nakukuhaan. District office ka ni Kunsari. Or tibaan nakikisurusoy absa na sa opisina ka na opisina ni BP Lini. O baka igwa duman si Gabi ning pasyari na nindo dumanan sa iyang opisina. Ba, diyan duman nakisurusoy po si Gabi baga saka si BP Lini magkaalyado bagay ni. Inda ko lang kung sagod sa ngunyan, amo pa. Kadakol baka naghahagad medical assistance, burial assistance, and educational assistance sa mga congressman. Napot dyan, may educational assistance lamang siyang programa, may mga scholar man lamang siyang natabangan, may mga ikahos na mga pasyente man daw siyang natawanan ng financial or medical assistance. May mga nagmumundo man daw na pamilya sa parte kan 3rd District of Camarines Sur na nataan niyang burial assistance. Tas si Kong Ilray, saka si Gubmigs, igwasindang Kapuerte Medical Headquarters, adig di sa Iriga, ang burial assistance, 5,000 pataas ang itinataokan sa indang opisina. Puro baga paluwas. Sa mga medical, financial man yan, or assistance, sige sindang paluwas dyan. Yan sa opisina po yan kang gobernador. Ang gobernador nga ni, puro paluwas, patabang sa mga taong nangangaipuhan. Kaya dapat ang congressman, may mga budget man sana palaan. Dapat tumabang man kamo. Kaya dapat pakisimbagon man ini ni Congressman Gabi. Mga kaputan na yan sa iyakan mga tao. Siyempre, ang paghiling kay Gabi Bordado, kan mga taga-tercer distrito, garo baga ni nagbuot ng pagparahiling-hilingong garo napaka-hunistong tao. O politiko, napaka-honest, hilingon, ang sa iyang itsura. Napaka-buot, pagparahilingon, bakong araw kan ibang mga congressman na ani ba mabuot hilingon, ani ba man medyo suplado pagparamasdan. Minsan ang supladong congressman, ikinakasurang man kaniba. Gusto man na din naman sa reportaran itong mga supladong mga congressman. Saka medyo masakri ang ugali. Ini si Gabi, ang pagilingkan mga tao, napaka-humble, napaka-honest. Garo aranghil na garo dahil lamang makagibunin po man na kasalan pero magpaliwanag manggiraray siya naghahapot ang public kung ano lamang sa iyang nagiginibuhan sa iyang district office fund, kung ano man lamang ang naitatao niyang tabang o programa, lalo na ining sa mga road concreting may mga budget baga kayo ng mga congressman, kung may mga AX man lamang siya, itong assistance to individual in crisis situation, kunigwaman siya kayan. Kunigwaman siya mga food assistance sa mga tinatamaan kan mga pandemya, tinatamaan ng kalamidad, kung may mga ipinapanauman siyang mga relief goods, dapat ibentilar niya yan sa public para maintindihan kang publiko kan sa imong mga kahimanwa kung ano man ang sa imong naitataong tabang, accomplishment, performance, o legacy. Mahagad na naman ka mo ng boto, ma-re-elect ka. Tangar, ganahon mo ang laban.
dapat mayo ka kayod kaya ang mga taga-medyang pwedeng permanenteng magtaga-bariwas kan sa imong mga performance sa kung gabi. Dapat igwa kang media. Membro mo dyan sa imong district office. Tagari igwa man lamang ng honorarium or stipend or allowance para ganahan ang media na magpara banbin tilargan sa imong mga programa man sa imong distrito. Uy, may barita bakit ang may 17 ang arestado mintas 7 man ang nakadulag matapos da ireklamo nin hahabon nin 500,000 pesos halaga ng copper wire na pagsasadiri kan na sarong Globe Telecom sa Naga City. Ay pambihira, no? Grabe kayang pagtios ngunyan mga tugang. Tunganing barkada ko, hinabon sa motor niya, sagod sa ngunyan, dahil nabagan na kukuha. Na mga polis nga ni, sabi, kan si barkada ko, garo dahil mang baga nakaka-report nga yang, ano lamang ang update. Kung may naimbestigaran ng nagabon kan sa iyang motorsiklo. Ay dahil kaya sa mga kapagtiusan na ini kang pandemic, kagutuman kan tao, pati mga pansabong daang manok, hinaharabon mo niyan. Total, mayo man ngayong sabong. Bawal ang mga sabong. Ano na namang sabong mo niyan, itong online sabong ni Atong Ang. O yun ni grabe ang pirak ni Atong Ang. Takadakol mga para online sabongero mo niyan. Diyan sinda nagpupurusta sa online. Kaya grabe ang income ni Atong Ang tab. Magdaog gada sa kamagana. Or halimbawa, nang gana ka sa mayroon may kaltas. O nanggana ka sa side kan wala, may kaltas pa. O kaya grabe sana dakol-dakolon man ni Atong Ang ingreso sa gobyerno hali sa online sabong niya. O. Ngarig makatabang man sa iyang negosyo sa tuyang gobyerno. Ano po? Tama o mali? Joanner. Tama na. Bueno, tama hanap buhay daw una kita, Joanner. Inutong ko na yung hanap buhay digdi, ano? Ano daw kung may day ko nabasa digdi? Si Mary, good morning from Tarlac City, also watching. Good morning everyone, watching from Tarlac City. Thank you. Si Rosita, mayo naguluwas? Igwa na. Good morning palan sa kay Mary, watching from Tarlac City. Si Rosita Rombaoneri, also watching from Davao City. And si Vincent Albay Salba, sabi niya, good morning, also watching. Thank you so much, sa indo po. And si Arnel Binosa, also watching. And Kimberly Di Guzman, also watching. Thank you so much po sa indo. Mahalaog lang kitang hanap buhay. After hanap buhay, di balik kita sa tuyang programa. Inutong ko lang niyo, Joanner, Si Jeff, siya ang magpapatagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Villasenor. Sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matalos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Villasenor, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Villasenor, payaba niya ang baaw. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky ang creamy pa.
si Ernesto Salvador. 66 anos na po ako. Kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako kakainom ng tubig. Kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Dito sa likod ng tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit. Tsaka nahirapan na akong umihi. May nakapagsabi sa akin, try ang Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sinubukan ko naman, siguro mga isang linggo kong ininom, guminawa naman ng pinakaramdam ko. Kaya tinuloy-tuloy ko. Hanggang sa nawala na yung nararamdaman ko sa tagiliran ko. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagawan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep, mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Egar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagkaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako si Peachy Cardinho. May malimit ako magka-UTI hanggang sa sinabi ng doktor na meron akong kidney stone. I tried everything, umiwas sa maalat ng pagkain. May nakapagsabi sa akin about kidney care, kaya sinubukan kong uminom regularly. Pag inom ko ng kidney care, malaking tulong kasi naging regular and normal na yung pag-ihi ko. Nawala na din ang sakit ng balakang ko at ang UTI ko nawala na rin. Kaya salamat sa kidney care. Mabibili sa Mercury Drugstore. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Legacy. Na mahagad naman ka mo ng boto, ma-re-elect ka. Tangarig ganahon mo ang laban, dapat mayo ka kayo kaya ang mga taga-medyang pwedeng permanenteng magtaga-bariwas kan sa imong mga performance sa kung gabi. Dapat igwa kang media. Membro mo dyan sa imong district office. Tangarig igwa man lamang ng honorarium or stipend or allowance para ganahan ang media na magpara banbin tilargan sa imong mga programa man sa imong distrito. Uy, may barita bakit ang may 17 ang arestado mintas 7 man ang nakadulag matapos da ireklamo nin pan hahabon nin 500,000 pesos halaga ng copper wire
na pagsasadiri ka na sarong Globe Telecom sa Naga City. Ay, pambihira, no? Grabe kayang pagtios mo niyan, mga tugang. Tunganing barkada ko, hinabon sa motor niya, sagod sa niya, dahil nabaga na kuko, na mga polis nga ni, sabi, kan si barkada ko, garo dahil mambaga nakaka-report ngayang, ano lamang ang update. Kung may naimbestigaran ng nagabon kan sa iyang motorsiklo. Ay dahil kaya sa mga kapagtiusan na ini kang pandemic, kagutuman kan tao, pati mga pansabong daang manok, hinaharabon mo niyan. Total, mayo man ngayong sabong. Tabawal ang mga sabong. Ano na namang sabong mo niyan, itong online sabong ni Atong Ang. O yun ni an, grabe ang pirak ni Atong Ang. Takadakol mga para online sabongero mo niyan. Diyan sinda nagpupurusta sa online. Kaya grabe ang income ni Atong Ang tab. Magdaog gada sa kamagana. Or halimbawa, nang gana ka sa mayroon may kaltas. O nang gana ka sa side kan wala, may kaltas pa. O kaya grabe, sana dakol-dakolon man ni Atong Ang an ingreso sa gobyerno hali sa online sabong niya. O. Tangarig makatabang man sa iyang negosyo sa tuyang gobyerno. Ano po? Tama o mali? Joanner. Tama na. Bueno, tama hanap buhay daw una kita, Joanner. Inutong ko na yung hanap buhay digdi, ano? Ano daw kung may day ko nabasa digdi? Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tuntol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Hoy, ika naman, hanap buhay ta. Iralaog mo na. Salamat. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna'y nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi
ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Tugang, balik kita sa tuyang programa. Suodma po sa ika-40 aldaw na death anniversary dating governor, dating congressman Luis Eri Villaferte or Luis Robredo Villaferte. Pinag-ibo po sa Capitol Convention sa kaduman sa Lawa, sa Tubangan. Dakulon mga leaders sa mga barangay, almost buong Camarines Sur. Na mga leader kan Villaferte, reyaon po duman, mga mayor, vice mayor, mga councilor, mga barangay official, leader. Para magpasabot ni pakikisumaro sa pamilya Villaferte, pakikidumamay, and pasasalamat at the same time sa mga naitabang ni LRB sa mga tao sa Camarines Sur, sa mga performance, legacy, accomplishment niya kang panahon, and so ibang mga paabot ng mensahe, mga asinsado na. Tapos sa mga dating mga barangay kagawad, ngunyan, kapitan na, so dating kapitan, naging councilor na, vice mayor na, mayor na sa iba. Saro na nga sa nagpasalamat si Congressman Sal Portono.
Kung ba ko nga KLRB, dahil ako naging vice governor, board member, dahil pa naging congressman. Kaya grabe nga yung utang na buot ko. Kaya ang loyalty and gratitude saro ini palan sa dakulang bagay. Kaya nagpasabot man yung pasasalamat ang mga mag-aramang Villaferte, Kong El Rey, Villaferte, sa mga tao na nagsusuporta and sa mga nagpaabot ng mensahe. Si Gob Migs Villaferte nagpasalamat man sa inda. Sabi ni Gob Migs dahil kay Lolo LRB niya, kaya siya naging gobernador, naging maray na politiko, leader sa Camarines Sur. Dahil dugong Villaferte na nananalaytay sa iyang mga dugo. Kaya maging si Luigi Villaferte, nagpasalamat man po. Pighiras ninda ang mga magagayo na ugali, karahayan sa pagtabang pirmi sa mga tao. Ginibo po kan sa indang Lolo Luis Villaferte. Ano po? Kaya duman sa mga kasud mapati ngalas ako biglang nagrumarom sa panahon, mga alas 4 pasado. Di ako madiklo mo ng langit. Tapos maranganing dahi man buminagsak so makusog na oran. Tapos ang mga tao nag-stay and dahil ako nakahalat pang matapos ta mauran. Anya ako baka magoran, nagmotor lang ako. Nagpuli naman ako. May nag-text dig din daw ini. Para sa kuya, ang sugal, lalo na ang online sabong na yan, saro pa yan sa rason kan mga harabunan. Minsan pan tungod na sana nin bagas, nadadaog pa, na itataya pa sa STL or sa online sabong. Na minor de edad, nagsusugal pa. Pag mayo na ning kwarta, ang mangyayari, makakaisip na kimaraot. Resulta, manok na pula, idol. may nagiramdaman daw kani yung manok na pula man na ini. May sarong treasurer sa barangay na supan pasweldo sa mga empleyado bagakan na barangay, naipusta sa manok na pula gayod sa sabong na daog kaya inda ko na nasukaso ka ito. Kaya maraot ang gabos na sugal dapat talion ako ta nindig sa Pilipinas. Ata pandemic, pati ning sabong tinutugutan, still kayo di gwapa. Kasi siguro nangangay po ning nangangaipuan sa tuyang gobyerno nin buwis, sali sa inda. Kaya makita may ginibo kayang kundi magpalo sa kagustuhan kan sa tuyang gobyerno na tugutan ng online sabong ni atong ang tugutan ang mga STL na ini. Good morning po. Hector po also watching. Ay, si Mr. Hector Yuri Palan of Tarlac also watching. Thank you po. Si Tonet Baldos also watching. Hi po again. Maulan na Martes, Kabikulan. Iyo mananggad Si Siram Jason Buebos also watching. Sabi niya, masiram na morning. Ayan. Uy, masiram na pangutuhan na dapat ang ay puso na naman. Po? Mag-isang balawngon yan, sa kamaglabon kaning talong, 30 na bagang pangutuhan panira. Nagiramduman ko lugod ka nagpabula ako. Inapot ko tong pinsan ko. Pinsan na niya akong paniranin doon. Nagbabaw lang kami ng talong sa sinapna. Sa kanag-isa nga kuning dinailan, sirbi na nga pinsan na pangutuhan. Uli ko niya ako digdi sa bola. Kadakol kitang karpa sa di. Unong nangyari niya, o ka mga karpa. Sari na itong ta. Masiram nga na ko sa di, itong pinakidilyo tang karpa. Di man niya nakapagdakop-rakop sa sira, sa salog, ta maagnaw nga niya.
Amo na sana nga di panurata, di na ilan naginisa na may sili-sili. Bawal niya ako sa may almoranas ang sili pinsan. Aday ta nga ilaganan ng silan para sa imo. O ini yung ngayang pigparagutos ko ngayong talong. Ano nangyayari? Sirbi nangyayading panirata. Okay na niya ako yan. Pero diyan kaya sa bula mga tugang, gulpi dyan mga karpang sira. An masiramon sa karpang sira, pagpig pipikidilyo. Ang gusto ko itong purong gata siya. Na an tilapia, an karpa sa laog kadakol ricado, bawang, sibuyas, kamatis, luya, may kadikit na sili-sili, paminta. May kadikit na asin, kadikit na pampasiram-siram pa. Tapos naglalanalan na siya sa purong gata. Inay ko, Diyos ko, makamot ka lang. Tapos an sa imong bagas na isinap na. Kung bakong sinampagita, sinanduming, ano. Or ano pang mga maray na klaseng bagas. Makamot ka lang, inay ko, nagsiram-siram na nga niya akong pangutuan. Salamat kay Karundang Joter Tersinyo. An sugal po da. An mga isabong na ini, mga ibang klaseng sugal. Nagiging kausapa da po ini nin harabuna na sin makaisip nin pagmitir nin pira kan iba o kaya pondo na lang gayud ang galgal digdi sa Pilipinas. Ano po? Bueno, nasa linya giraray si Karundang Philip Barasena. Bicol Connection Report. Ilaog mo giraray, Philip. Ilaog mo giraray. Pasok na. Lip. Ilaog mo na, Lip. Ano yun? Nakakaputan mo ang cellphone mo, day. Ilaog mo na. Lip. Salamat, Birara. Hello man sa imo. Ano ka? Hello ka man. Salamat, Birara Itabi. Udto na sa... Karay na udto na sa mga parantabay niya to. Ano yan? May kataid ka dyan na sige ang pangitik sa imo. Nawawara-wara baga ang signal. Pero may nagkikitik digdi sa... Iyo mananggada. Ano yan? May monitor ka dyan? Ano yan? Mayo ka dyan ng monitor. Ang signal ta palan. Garo pigpapalid-palid. Anong nangyari, Joanner kan signal ta? Garo nagwawara-wara daw. So bago pa kayo din, ano? Naramrag, ano? Anong problema ta? RPL, ano? IPs. IP. May problema pala ng IP kaya piga pala layog-layog ang signal tayo. Tatabi Karundang Joey. Ano yan? Garo may tuko baga sa kataid mo. Mayok talagang pigpapara palit-palit ang signal, ano ha? Ako daw maapod sa cellphone ni Philip. Garo bakong tul-tul ang signal tangon yan. May problema da ang IP ta. Mag-request naman kita sa Manila kung anong dapat kaya nagibuho na naman signal ta para maging magayon. Sa Facebook, okay man ang signal ta sa Facebook. I see. Digdi daw, Lip. Ako daw maapod sa emo sa cellphone. Gamitin ta daw ng cellphone ko. Kung ipalid pa ang signal mo, dahil na. Yan. Ayan, oh. Oh, ayan. Nag-ring man. Maya talaga, no?
Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Dito ako pinanganak. Dito ako nag-aral. Magmula grade 1 hanggang grade 4 kasi walang grade 5 dito at saka grade 6. Ang hirap noon kasi walang sasakyan. Naglalakad kami magmula dito hanggang Puropuso. Dati po noon, maraming mga bata ang nag-aaral dito sa elementary. Kaya lang pagdating ng high school, 50% na lang ang nagpapatuloy. Nung panahon po sir, medyo mahirap ang buhay ng bawat isa sa karamuan sa Barangay Palim. Gawa ng ang talagang pinagkakitaan po ng lahat. Pangkaraniwan, mangingisda po talaga. Dati, dito sa kalsada na to, dalawa lang kaming may store. So dahil sa hirap ng buhay, naisipan ko noon na mag-buy and sell ng kopra. May asawa na ko noon, pero takot ako mag-anak. Kasi baka hindi ko sila mapag-aral dahil sa hirap ng buhay. Yung hotel bago mag-survivor na kilala dito sa Karamuan is dalawa lang. Isa yung Rex at saka yung Rowa Residence. Sila lang talaga yung nag-ooperate dito para sa mga tourist. Yung dati sir, ang palengke, di pa masyado kala, konti pa po ang kita. Di masyado kalaki ang binta namin. Kasi kulang po ang namimili dito sa palengke. Dito dahil sa kahirapan ng lugar, na naging epekto din ng kahirapan ng mga tao, masasabi mo, maiisip mo, what miracle should happen here? Magandang araw po sa inyo lahat. Governor Migs Villafuerte ng probinsya ng Camarines Sur na muli bumabati sa lahat ng sumusubaybay at nanonood sa ating mga video updates dito po sa probinsya ng Camarines Sur. Ngayon po, isang napakagandang araw dahil sa wakas, ang gobyerno provincial po ay official na po naming matatanggap ang aming mga in-order at binili ngayong taon para sa upgrading ng ating medical equipment para sa Camarines Sur Medical Center sa Rinconada and of course sa ating mga nakakaputan na mga district hospitals all over the province of Camarines Sur. Halos 500 million pesos po na balor sa mga medical equipments na moderno, bago at talagang makakaligtas ng mga buhay dito po sa ating probinsya from today until the next generations to come. So again, muli, maraming salamat sa ating po mga vaccinators, sa ating mga swabbers, and of course, sa ating po mga frontliners here in Camarines Sur. Tarabangan po kita, magkaisa po kita. Let's make Camarines Sur safe and healthy for everyone. Diyos mabalas po sa inyong taga-boss. Isa sa mga binili po natin ay 4D ultrasound machine para mas high resolution at high quality sa mga buntis sa probinsya ng Camarines Sur. We plan to package this kasama dun sa mga libreng healthcare services sa Cafuerte healthcare program po natin. Nakakataba po ng puso na na-appreciate naman po ang health sector. Lalo na po ng ating mga butihing Fabulous Villafuertes. Kami po lumalaban, di nawawalan ng pag-asa. Punong-puno na po kami. Pero nandito kayo, nandito provincial government. Meron po kaming step-down facilities na
inihanda po ni na Governor Migs and Kong El Rey, kaya po kami naman ay hindi naman masyado nawawalan ng pag-asa. And gusto ko man magpasalamat pa sa tuyang provincial government because of this equipment. Congratulations sa mga taga Camarines Sur and salamat po sa provincial government kang Camarines Sur sa panginginot po kan sa tuyang Governor Migs, Congressman El Rey, kan sa tuyang Administrator Luigi. Sa inyo pong lahat, excited na po ako. Mas lalo pang mapaganda ang sitwasyon sa Camarines Sur with the help of this new medical equipment and supply. Sana po, sama-sama po tayong magtulungan. Together, we can do this. Migs Villafuerte po, Diyos mabalo sa Indagapos. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Naghain na ng Certificate of Candidacy ngayong hapon sa COMELEC Provincial Office ang gobernador ng Camarines Sur na si Migs Villafuerte. Tatakbo si Gov. Migs bilang kongresista ng ika-5 distrito ng probinsya. Napaaga ang pag-file ng COC ng gobernador dahil mas kailangan siya bukas ng kanyang asawang si 2017 Miss Universe Philippines, Rachel Peters. My wife is about to give birth any minute now, any day now. So talagang a very special week for me. Huling termino na ni Gov. Migs sa Kapitolyo. Sasalo sa kanyang posisyon sakaling manalo ang nakababatang kapatid na si Luigi. Bilin niya sa kapatid. Number 1, pirwing isatahaw si Kagurangnan sa ngamin ng mga plano mo para sa Camarines Sur. Ako po, bilib ako sa kapatid ko, talino, napakabait at higit sa lahat, talagang napakasipag. Hindi naman iniinda ni Gov. Migs ang sino mang makakatapat niya sa pagkakongresista. I believe my performance speaks for itself. Mahigos po ako, bakit sa na double time, triple time pa. The best is yet to come to my beloved family, mga ngud, kag-igin ko sa 5th District ng probinsya, Rinconada. Sa likod ng anak, naroon ang amang si 2nd District Representative na si Congressman El Rey bilang pagsuporta. Sing Nantes, Kamsur News.
Lim sa Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.